O khajani takhuk tai bukhuk song, belai khe koktwma kotor kasawi phaikha. Norok nuk tongo chini mangpili o mom eba khe ba candle light sokjakmani. Kaisa imango sajak tongma bai candle light mom sogwi kaisa mwtaino suridi hinwi kebo khe ba Ishwar, kebo khe Allah, kebo khe ba Kaitor hinwi borok tini nogo nogo kami kami o joto thaiono sokjagwi tongo. Omo hai kheno kaisa good news hinmano Tiprasa dophani bagwi Tiprasa dopha yokjaknani phaikha. Omo hai kheno tini sokjak kha 27 Kalampur Prem Singh Gudai para o, norok nuk tongo chini mangpili o mom sokjagwi jani ja mwtaino surikha, kebo Ishwar, kebo Allah, kebo Kaitor hinwi. Borok tini puitu khlaijak, tini chini joto Tiprasa dopharok. Kokthai thansa nai chini sir bai. Sir, tini sanjani o candle light khe ba mom sokmani. Obo mane tamo uddesho tong tini sokjakha? Sir, kisa saiman muchungo. Takhukno belai belai kheno hambai. Tini chwng mo candle soklaimani uddesho kha hwnkhe chini bubagrano hamjaknai chini Tiprasa khoroksa emango sajak phaikha. Tini sarigo chwng je bubagrano hamjaknairok, je Tiprasarok, jotono bini bumungwi mom soknani bagwi. Bo waisa ya wainwi emango phai sapaijakha. Aboni bagwino chwng bubagrani hamkraini bagwi chwng protek nogo bo sokkha, plus chwng tak party office o bo chwng joto phai tak twisa soklai tongo bubagrani hamkraini bagwi. Hwnkhe sir, mo bo thai kwlaikha? Mo hwnka hwnkhe chwng VC hwnkhe Prem Singh Urang VC kwlaio, chwng 27 Kalampur Bidhan Sabha kendroni bisingo kwlaio. Tripura haste o omo hai thai thai kwrwng kwrwngo kami kami o omo hai mangda tini palaijagwi tongna sokjak tongna? Omo haino je jani jani mani mani chwng as a Hindu wngwi chwng Hindu ni mani mung twi khai tini o jaga o chwng Soni puja mwtai bo khaikha. Hwnkha khe baksa Christian rok bo tongo, bongni girja nok rogo thangwi surilaimani chwng nugo. Je jani jani mani mani, je jani jani mwtaino mani mani, joto protek Tiprasa bubagrano hamjaknai rok tini mo hai chwng hai mom soklai tongo. Hwnkhe sir, tini message rohorna mo sokma bisingtwi bubagrano message rohorna muchungo jeta kubui khai, mane bubagrani imang kubui no wng sinai hinwi Tripura haste o jotono no. Chini Tiprasa rokni uansukmano abo. Bubagrani mokolni muktwino chwng hao khiklaiya. Bubagrani bagwi chwng bwtwi khai suriwi bubagrano teibo chwng kaham khai tonwi mano. Bubagrano jugrwi jugrwi khai ayuk logwi tonwi mano. Chini Tiprasa rokni uansukma ba abono. Chwng aboni ang o mwtai khai phuru chwng joto rok salaijak. Je khe phano chini bubagra ayuk lok tongthu, jotoni bukhugo je sai tongma haino chini bubagra ayuk lok tongthu hwnwi chini je mani mani jani jani mani mano chwng khulumlaidi hinwi chwng tini abo khulumlaijak. Oh, hambai sir nono.